You did it! What? Stop! No! I want to know what she has to say. Steve! Wow! Get your name for the record, please. I, I'm Rose Quartz, and I'm guilty. Everything you guys said I did, I did. And I did it by myself. I'm sorry, I'll accept any punishment you want to give me. Just let him go. And leave the earth alone. Sounds like a foul confession to me. How did you do it? Huh? How do you shatter Pink Diamond? Well, I did it on earth in front of Pink Diamond's pelican. I was really like, stop! And I was all like, no! So we fought. I think. And she probably did some cool moves. I probably did some cool stuff. And some jump kits and stuff. But I was most likely deeply conflicted about just showing her. Probably crying. I probably had to use the broken word to know it was a song. So crying. You're sitting here with a song. Ha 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 ha